Сэ сызыщыщыр къуаджэу Мыекъуап, арэу сэ сызыщыпсэурэр чылэу Тэхъутэмыкъуае. Сцӏэр Азидэ, сиунацӏэ Мышъэмэ сащыщ. Майкоп къалэм ущыпсэу ара? Хьау, Тэхъутэмыкъуай, чылэ. Чылэм сыщэпсэу, ары. Хъарзынэс. Ипэм Тырку, Турцием зикӏ укъэкӏуа? Хьау, Тыркуем илъэситфы хъугъэ гъэ къэс сыкъакӏо. Сыздэщыӏагъэ Бурсэ, Инегёль, Кайсери фестиваль. Илъэс къэс Тыркуем сыкъырагъэблагъэ, ар лъэшэу сигуап. Бэрэ сыщыӏагъ моджэ. Концертхэм, фестивальхэм сахэлажьэу лъэшэу сикӏас моджэ. Нтӏэ, Къайсэр щекӏуэкӏа Узуняйла фестивалым тесхащ, дыхэтащ, игукӏэ дахэу дэдэуащ, тхьэразы хъух, ди гуапэ хъуащ. Лъэшэу се сигуап топсэ. Мыпхуэдэ мыбы фыкъэмыкӏуэж ипэкӏэ Истамбылым концерт ептащ. Дауэрэ фыкъыпщыхъуа? Къекӏуэлӏа цӏыхухэм и энергиер дауэрэ флъэгъуа? Лъэшэу сыгу рихьыгъ шъыпкъэкӏэ къэпӏонэу щытмэ, сыда пӏомэ цӏыфэуи машаллахь бэ къекӏолӏагъэр, етӏанэ ӏэгушъо къызэтфытеотыгъэхэ, тыкъызэрагъэблэгъагъэхэ, къызэтпэгъокӏыгъэхэ, сыгу лъэшэу еӏыстхьагъ, тхьаегъэпсэушхо ясэӏо. Цӏыфыр багъ, цӏыфыр лъэшэу ӏэгушъо къытфытеуагъ, концертыр дэгъоу рекӏокӏыгъэу сэлъытэ. Урысыем щекӏокӏыгъэ программэм ыцӏагъэ урысыбзэкӏэ къэпӏоны хъумэ Новая звезда, инглыбзэкӏэ къэпӏоны хъумэ New Star щекӏокӏыгъагъэр. Ары. Ай сыхэлэжьэнэу хъугъагъэ. Нэгъуэщӏ уэрэдхэри жыпӏащ абы ипэкӏэ, ара? Апэрэ апэрэ раундым Си Мурадин къыщысӏогъагъэр. Етӏуанэрэм адыгэп къыщысӏогъагъэ, сыда пӏомэ ежь продюсерхэм къыуаӏоу орэдэу къэпӏонэу щытыр, о узыфае къэпӏонэу щытыгъэп. Ащ пае етӏуанэ орэдэу урысыгъ, урыс къэсӏонэу хъугъагъэ. Ары. Апэрэ адыгабзэкӏэ сэ сыфаеу, сэ адыгабзэ хэсхи къэсӏогъагъ. Ар ди гуапэ хъуащ, адыгэбзэр бгъэлъэпӏащ, цӏыхухэр едэӏуащ, ягу ирихьащи, абы теухуауэ тхьэразы пхужызоӏэ. Моджэ дэсхэ адыгагъэшхо къахэнагъэу сэлъытэ. Сыда пӏомэ къызэтпэгъокӏыхэрэ адыгэмэ ягъашӏэм ахэлъыгъэ хьакӏэм узэпэгъокӏын фае къахэнагъ. Адыгагъэ агъэлъапӏэ, ащыгъупшэжьырэп. Лъэшэу сигуапэ мэхъу моджэ сыкъакӏо, бзэ зэхэсхы хъумэ, зэращымыгъупшэрэ, адыгэ орэдхэм зэрядэӏухэрэ, тэ тыкъызэрагъэблагъэрэ, ар лъэшэу сигуапэ мэхъу. Шъуимафэ шӏу ныбджэгъу лъапӏэхэр, Тыркуем щыпсэурэ адыгэхэр. Лъэш дэдэу сигуапэу мы къуаджэм сыкъеблэгъагъ. Шъори шъукъезгъэблагъэу сшӏоигъу. Лъэшэу тигопэт шъори шъукъакӏомэ, тызэщымыгъупшэнэу, тызэхэхьанэу ар ӏофышху. Шъукъеблагъ. Сыщӏэтӏысхьэжынт, си гу къабзэр къызэмыфыгъуэнт, къысхуэмейри абы щызгъэфӏэнт, мамырыгъэр унэ лъащӏэ сщӏынт. Къысхуэмейри абы щызгъэфӏэнт, мамырыгъэр унэ лъащӏэ сщӏынт. Сыт жыӏэ дэни щыӏэ хэкум хуэдэ зыщымыӏэ си лъэпкъ дыщэу си дуней, си Къэбэрдей. Сыт жыӏэ дэни щыӏэ хэкум хуэдэ зыщымыӏэ си лъэпкъ дыщэу си дуней, си Къэбэрдей. Sevdayı, hasreti, hüznü, coşkuyu şarkılarla dile getirip en içten hissedeceğiniz, kimi zaman duygulanıp, kimi zaman coşacağınız. Ankara Çerkes Derneği'nin düzenlenmiş olduğu bu geceye hepiniz hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere Ankara Çerkes Derneği Başkanı Sayın Demir Kızılkaya'yı sahneye davet ediyorum. Değerli belediye başkanım, değerli sanatçılarımız ve kıymetli misafirlerimiz. Sezon açılış gecemize hoş geldiniz. Dernek çalışmalarımızın 2018-2019 sezonunu bu gece ana vatandan gelen sanatçılarımızla, kendi gençlerimizle ve siz değerli dostlarımızla birlikte coşku içerisinde başlatıyoruz. Bu coşku ve heyecan çalışmalarımıza, bize ve dernek çalışanlarımıza bu gece olduğu gibi yıl boyu omuz verecek olan siz kıymetli üyelerimizin, gönüllülerimizin, dostlarımıza ve çocuklarımıza, gençlerimize, kadınlarımıza, erkeklerimize velhasıl tüm camiamıza enerji verecektir. Bu enerji ile 57 yıldır elden ele taşınan bu emaneti ve bayrağı bu sezonda sizlerle birlikte inşallah en güzel şekilde taşımaya gayret edeceğiz. Sezon başlangıcına ilişkin kayıtlarımızı alıyoruz ve çalışmalarımızı da yavaş yavaş start verdik ve çalışmaları başlattık. Doğu ve Batı lehçelerimizde Çerkezce kurslarımız ilk derslerimizi yaptılar. Minikler ve çocuklar Elburz ekipleri de aynı şekilde çalışmalarına başladılar. Üniversitelerin açılması ile birlikte gençler Elburz ekibine hafta sonları çalışmaya başladı. Pazartesi akşamları Kazbek ekibimiz, salı akşamları Nartıç ekibimiz çalışıyor. Akordeon kurslarımız, resim kurslarımız, çocuklar keman grubu, Kadınlar Çerkez El Sanatları grubu da çalışmalarına başlıyor. Yeni sezon çalışmalarını henüz başlayan ve kurslarımıza ekiplerimiz için geç kalmış değilsiniz. Sizlerin de yakınlarınızı, kayıtlarınızı bekliyoruz. Kafeteryamız ve Yaşamkent sosyal tesislerimiz, restoranlarımız Çerkez yemekleriyle özel günlerde de toplu yemeklerde de hizmetinizdedir. Ancak ayrıca Yaşamkent sosyal tesisimiz düğün ve toplantılara da uygun salonu ile sizlere hizmet sunmaktadır. Sportif gençlerimize de ve genç kalmak isteyen dostlarımıza da Yaşam Kenti halı sahamız tesislerimize bekliyoruz. Ankara'da yaşayan soydaşlarımıza hafta içi, hafta sonu müsait oldukları her zaman, her vakit çayımızı içmeye derneğimize bekliyoruz. Köyde doğan nesillerimiz orada aldıkları kültür ile bir ölçüde kimliklerini koruyabiliyorlar. Dünyanın her tarafında hayranlıkla ve saygıyla karşılaşan Çerkez kültürümüzün çocuklarımıza ve gençlerimize geleceğe taşımasını istiyorsak bunun da yolu onların örgütlerimizle tanıştırmaya ve oradaki yaşantılarıyla kaynaştırmaya geçmektedir. Yani derneklerimize bekliyoruz gençlerimize. Kimliğimizi ve kültürümüzü korumak konusunda kurumlar olarak bizler de hassasiyetle çalışıyoruz. Son günlerde Kanal D televizyonda yayınlanan bir dizide toplumumuzu rencide eden bazı ifadeler üzerine federasyonumuz ile koordineli şekilde Ankara Çerkez Derneği olarak inisiyatif aldık ve konuyu ilişkin kınama mesajı yayınlayarak üyelerimizi de dizi ile ilgili mercileri şikayet etmeye davet ettik. Toplumsal ve kurumsal tepkilerimizi ve girişimlerimiz sonucu ilgili televizyona, kanala, radyo televizyon üst kurulu tarafından ceza verildi. Yine kanal yönetimi konuya ilişkin özür mahiyetinde açıklamalar da yayınlandı. Buna benzer durumlarda toplumumuz ve kurumlarımızla birlikte hareket ettiğimiz sürece sonuç alacağımızı inanıyor ve desteklerinizi bekliyoruz. Kimliğin ve kültürün korunması konusunda ailelerin ve derneklerin rolü çok önemlidir. Ancak kamu desteği olmaksızın hiçbir kimlik ve kültürün hakkıyla korunması ve geliştirilmesi gelecek nesillere sağlıklı şekilde aktarılması mümkün değildir. Bu konuda bugün ev sahipliğimizi üstlenen Yeni Mahalle Belediyesi ve Sayın Başkanımız Fethi Yaşar her zaman güçlü şekilde yanımızda olduğunu hissettirmektedir. Kendilerine huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Bugün bizleri yalnız bırakmayan siz değerli konuklarımıza ve hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Çok değerli hemşerilerim, sevgili hanımefendiler, sevgili beyefendiler, Çerkez Derneği'nin Ankara Şubesi'nin bu güzel etkinliğinde sizlerle beraber olmaktan onur duyuyorum. Hoş geldiniz. Bugün Çerkez geleneğini, danslarını ve kültürünü, sanatçılarını, Kafkasya'dan gelen sanatçıları hep beraber izleyeceğiz. Güzel bir buradan anılarla hep beraber ayrılacağız. Değerli kardeşlerim, Çerkezler uzun bir meşgaleden sonra, baskıdan sonra ana yurtları olan Türkiye'ye gelen yüz bin milyonlarca insan bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit yurttaşları olarak bu ülkede kültürlerini yaşatmaya çalışıyorlar. Genel ve yerel idarenin görevi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının bize emanet ettiği eşit yurttaşlık ilkesinde kimsenin ırkına bakmadan, mezhebine bakmadan, inancına bakmadan Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit yurttaşları olarak hepimiz görmeliyiz. Biz ancak İslam ülkelerinde yaşanan acıları yaşamamak için herkesin inancına da, ırkına da, mezhebine de saygı göstermek. Bunun bir zenginlik olduğunu kabul etmek zorundayız. Çerkez yurttaşlarımız Kurtuluş Savaşı'nda da, bu ülkenin kuruluşunda da önemli görevler üstlenmiş ve bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin, demokratik laik Türkiye Cumhuriyeti'nin inanılmaz savunucularıdır. Çağdaş bir toplumdur. kadın erkek eşitliğini yüreğine sığdıran bir toplumdur. Yani çağdaş, herkesle barış içinde yaşamak için bu ülkenin bölünmez bütünlüğüne sahip çıkar. Bu ülkenin bayrağına sahip çıkar. Bu ülkede eşit yurttaş olarak kültürlerini yaşatmak, gelecek kuşaklara taşımak için bu derneklere, bu federasyona göreve geldiğim günden beri katkı yapıyorum. Katkı yapmaya da devam edeceğim. Çünkü siz bayrağına da sahip çıkan, cumhuriyetine de sahip çıkan eşit yurttaşlarımızsınız. Sizlerle gurur duyuyoruz. Sanatçılarınızla gurur duyuyoruz. Folklorunuzla gurur duyuyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sözü de daha fazla uzatmayalım. Değerli konuklar, ilk sanatçımız Kabardey Balkar Cumhuriyeti'nin tanınmış sanatçısı.